Ka moe whakatarouka kihai taro ka tahakura. Ko hea pīwaiwaka hei kawe kōrero e wehi ana ahau i te ao āpōpō. Ka pōpōtia e ia kia ohooho ai ngā rawa o tātou karawa i rāwa i te tāmitanga i te mahira, ka pēhea te ngāwekitanga mai o te aumangea. Ka hanehane, taro kau ake ka ruaki ka whakapoutiki ko hea whakatau pōtiki. Ka hua mai ko tuakoka. Nāna ka māungaunga ko tātou ngā purapura i waenganui kehokeho nei te ongaonga, whakapuakina mai te ata. Ka kite ai ko wai te whetū haere i te mangōroa. Ko ahau, ko koe, ko koutou, ko mātou, ko rātou, ko tātou, ka pēhea tātou? Ka mangamanga rā ia iho noa, nakunaku rikiriki noa ki te whenua, ka pūraurau ka pūataatatia. Hoi anō he rā anō apōpō waiho mā Tūrua pō a Tūhinapō e tō mai ki te pārō. Kia noho mai ia ki te tākaki hei tōkenekene i te māwewerau kumikumi. Kohia te taramea i te tōmairangi, hei whakarorokura i te pae o Mātāhau Ariki. Haere mai e.